Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no yuav rov qab mus yos hav zoov dua na. Ces peb mus seb ib chim seb puas txais na. Qab mus seb puas txais zaug thiab. Yuav rov qab mus caum zaug dua, mus tej hav zoov zoo no xwb na. Sib cog saib na. Seb yog laib los tsis laib na. Coj aub dub no mus na. Koj ne. Aub daim txais tau zaug, txais yog xwb na. Mam li. Ua twg lawm, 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 ua twg lawm na. Ua twg lawm, maj mam na, maj mam na, lov lov na. Plaub lus tej zaum taug nqaib zog no, tus no tej zaum haj puas muaj plaub lus thiab. Ob tug aub taug kiag los txog no, yog ob tug aub los ua li no, heev npaum no, nyob kiag hauv no. Yij Paj nyob hauv no yog hais cas hais li yog. Phooj ywg sawv daws lom zem tiag tiag. Caum kuv zaug mas aub haib li no, aub taug haib, caum haib tiag tiag na. Nyob hauv no na. Tej zaum yuav nyob no na, aub tom twv mus no. Ntsia na, ntsia zoo cas na. Puag tod, puag tod. Nyob ncaj koj hauv ib pawg. Tus koj twg me ais koj me nyuam na yog. Tiag tiag. Ib paj khawb nram hav, phob kom dab zog yog. Tiag tiag. Yog dig kiag. Yog dig kiag. Nyob pem. Thaij koj tus tso koj tus ntsaig koj. Koj tus na koj sim rau kuv tus los. Tsis laib. Ua zoo tsam lij khiav. Hauv lawm, tsoom phooj ywg, ua hauj lwm mas tsis ua dog dig. Heev tiag tiag, ua dog dig kiag. Heev tas zog, dai, rau koj niam los na. Nyob tom ntej koj, sab nram ntej, ua ob koj khawb koj tom tej, twb tsis tau tshab zog as. Ua zoo zaug sawv ces zaug ua hauj lwm mus na. Hnub no ces raws li tag kis no tuaj hais, koj hais puas leej li kuv hais koj yog? Yog. Cov loos ces ua hauj lwm, caum hauj lwm, caum aub mas tau hauj lwm tiag tiag, aub keej ces yog tsis ua dog dig. Aub keej ces sim neej no ces tsis yog ngaij kiag. Ob yog no ces phab ej tas tas, koj hais kuv tau nab muaj li 5 hnub na, tiag tiag yog ua hauj lwm, kub siab ua. Yuav dog dig kiag. Dais na. Ntsawj koj sob, kom ntse zog sob. Ib paj, mob ob rub tod khawb. Npaum no mas thiaj yog aub heev lawm. Txawm yog aub caum zaug ces ob tug no ces tsis dog dig lawm. Yog me nyuam, no me nyuam yog. Ntes ntes ntes, ib paj ntes, ib paj, ib paj koj los nyob tom no cia koj thaij kuv ntes, kuv mam ntes. Ua aub tom kav tau ib pab. Npaum los tsis me nyuam. Muaj ob tug, ob tug yog. Tus me nyuam xwb los tus maum yog. Tsis ua hauv na. Xob puas tshuav hauv a? Zoo ej aub tiag tiag los. Me nyuam yog tsis ua hauv na. Tus maum mas yog. Ces tes ntawd, ces tes ntawd. Pom pom, tseem khoob lawm. Ces koj hlais ob qhov ncauj aub. Xyov hais.